girlfriend. Ini girlfriend. Hello, everyone. Hello, viewers. We are going to Nokseng side. Nokseng side. Nokseng na? Nokseng? Nokseng, Nokseng side. Nokseng. Wait, Nokseng, wait. Wait, Nokseng. Garo mai, Garo mai man·a. Anga jantu donga. Nok bachinia? Nok bajo, bajo donga. Nok bajo donga. Aro, aro gao mani ringa. Aro, bachinia. Aro Nokseng side jaenga. Nongston. Nongston, Nongston, Nongston. Hello, Rakte. Hi, everybody. Anga Gigini girlfriend. Gigini girlfriend. Gigini girlfriend, oh, Gigini. It is Songsak East Garo Hills Dobidari view points. Ia view point-ko na·simang nina sikgenchim Songsak bajaroni sokna skang ian Dobidari area ong·a. Iani bilongen nina nitoa, ian na·simang re·anggenchim niatna man·gen. It is called Rongjeng Weekly Market. Ia Rongjeng Weekly Market-ko Saturday-o pangnan cha·enga. Unigimin na·simang Saturday-o re·anggenchimode Rongjeng bajar cha·aniko nikna man·gen aro unon adita mande bang·anirangko nikna gita man·a. Ian paklaba. Oi, ian paklaba. Mai view point area? Rongjeng. Rongjeng. Ai, mising sandi nama? Nongstram. Oh, Nongstram view point. Tadi Nongstram view point sokjok Nongstram. Na, sebenarnya soal Nongstram view point ka. Nongstram view point. Sini ya. Nongstram, Nongstram. Hotel-o mi cha·na napgipa changde joking ta plan changaba Khasi ku·sik man·janigimin. Aro chi dongsonggipa hotel dongoba Khasirangba Hindikoba man·janigimin. Joking dakaiamo. Jok kami cha·emna. Maiba nibo jok kami jok. Liangdok. Liangdok. Mi cha·oba ga·suaia. Liangdok sopa apa? Bijako aganan chamjana era mi cha·oba. Uakon maiba abi aganan te uakon. Do·siang. Do·siang, oh, do·siang. Ma·siemna maikona cha·ate jogai do·siang mane uakon. Ma·siem cha·jolo tel nira. Ga·suaia. Wow. Ga·suaia jok. Maiha nakde. Sone misol kirangan nakde. Jarang namkoi ngapa? Sangani first time re·bae niaba ia chibakde. Iba gam·pija. Switzerland dake, 144 sle chaloba, Khasi Hills-o ra·ange ge·gene Meghalaya-ona. Welcome back to my channel. Garo Hills-ona ra·ange ge·gen. Ringcha sap sap ra·ange ge·gen. Na·simangni nikgija biaprangni, re·bagija biapchi visit ka·penge da·alde. Mesokatgen. A·bachengni brani ong·a. Nongsan sok namijok, 20 kilometer ong·gen. Business ka·engjok, mekengjok, salgimin gari ga·na. Mawphanlu, Mawphanlu, Mawphanlu. Biap ga·sugipana sokbaengjok, nimene dongya an·ching biap. Uncle. Oh, Sprite. अच्छा, शिलोंग जाने से रहने का प्लान है या return back? Return. Shillong से ऐसे डायरेक्ट गुवाहाटी तक जाएगा। अच्छा, वैसे होने से पॉसिबिलिटी होगा, रहेगा। Uchi, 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 a·bri pusotaia, a·bri ga·sik baba. Ka·sroka ra·nira gisik ka·seng pila. Apla sing kela biap. Mai biap na sing kela. Jagako nam? Nongstoin. Ha? Nongstoin. Nongstoin. Nongstoin sokbajok, Nongstoin. Lak biap ada sini bo. Down mo Switzerland. Wow, ekdom maja. Ia an·seng kela nakli. Bro. Natural. You stand here. An·seng, an·seng ja kanatpode. An·senga! An·senga! An·senggipa biapni sokbajakchim indiba mikka wabaenga. Mikka situation namjajok mikka. An·senggipa biap sokbajakchim. An·seng dake nibo choknga indiba mikka wabaengjok mikka. बारिश आ गया, बारिश। Woo! Aya, biap ka·sibakon. Mikka i·baimana namjajok. An·senggipa biap dakpile, poron nokamo, mai Switzerland dakai, Switzerland. Biapna Switzerland dakaijok, an·seng dakpile. Mikka waba dakpile, biap an·seng name rona man·jinjok. Na·simangna mesokatgen anga ga·sue, nimnade biapko niangbo, a·bachenge bon·ana. Hai. Bon·ana. Hai. चलो, चलो, चलो। चलो, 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 चलो। Hai, hai, hai. चलो। Hai. Kosakna sokbaenjok. Siap tuh orang. Wow. Uni da·osa na·simang rimchaksoa mo, ia biapo na·simang rimchaksoa. Uni na·simangna ia biap ga·suko mesokatenga. Inde da·o balwa bilongen ka·sinenga. Uni jemangan nika na·simang mo nie skonibo. Nibo jemangan nikkuja na·simangna ia biapko mesokatenga. Bilongen biap an·senga ian Khasi Hills-o Nongstoin mo. Nongstoin area ong·a ian. Nongstoin ong·a ian bilong, maichim, ras bilongen ga·sugipa ong·a, samsi ga·sugipa ong·a, na·simang nikenga ia, bilongen apsan dal·a bongja chona bongja, Greenland, bilongen an·senga. Ina, jemangan nikkuja na·simang nibo, na·simang biapko ka·sachim mesokatenga. Let's go. Sokma biapna sokkuja re·gen. Niangkoena. Ka·sinenga napde, an·chingni miksonge re·gipa biapna sokkujaenga, Mawphanloo ingipa biapko chinga nina tarienga. Uni biapona sokna bang·jaenga, imande da·o china ibakrang singsoenga, biapo an·senga. Ina manderang nitokenga. Ine chinga da·o sarokbatenga, da·o mikka wachim. Mo, season ge·saon change ong·enga. An·senga. Ina na·simang niangbo. ये जगह का नाम है यार, नाम देखो क्या, मावलंकर, मावलंकर जगह है इसका, वो बहुत सुंदर। Chingni roambanion first-gipa episode ong·a. Ina gnigipa na·simang chingni mongsonggipa biaprangko nikna gita man·gen. Chinga jeoni re·enga uko gnigipa episode-o na·simang nisona gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela, nigimna ian first-gipa angni episode ong·gen, chingni Khasi Hills roambanion, nigimna gnigipa na·simang episode 2-ko niksona man·gen, aro ia biaponi start ka·bagen episode 2-koba, nigimna na·simang video-ko namnikode like aro share ka·bo. Iasan da·alni video episode 1-ni, nisoenggipa sakantikon mitela, sakantininan mitela, bye bye.